Hydref ar S4C. Actor newydd. Un del iawn fi. A chymerwch bip ar fy mhump clip. Wel mae'n neis iawn dydi gweld. Nôl. Heno, nos Lun i nos Wener. Nôl at wres y tân. A'r angerdd oedd yn gân. Dim baich na chyfrifoldeb. Dim ildio i ystrydeb. Y storïau bach hyfryd, dymunol. Nôl. Pan oedd dy gair yn llawn. Shih Tzu. Awyr gul a sŵn. A sgwrsio dreulio amser. Gen i 46 o ffin y dre. Nid i lenwi'r gwag de. Un o'r Cymry mwyaf blaengar erioed. Ond dyna ni. Un peth 'di deud, peth arall 'di gneud. Gan edrych lawr dros ddinistr sy'n nghynnydd. Oedd o fel cael rhyw fath o love affair fawr efo'r alcohol 'ma. Mi ro'n i'n gwybod bod rhaid i mi sefyll i fyny ryw dro. A ma' rywun 'di cael y cyfle i fod ar criw bad achub Porth Llaen. Am funud dawel. Am lwyddiant ola dydd, bylu lliw y gwir, a nad oedd rhaid atgoffa. Dim smic wedes i. Un brydydd o'r geiriau. Ydych chi'n tyfu llysiau? Na, dwi wir. O'n i 'di bod yn panicio am hwnna drw bore. Os nag ydych chi'n chwerthin, dych chi'n crio. Sa ddim yn cael ei taflyd ar y gwch 'ma nes bod chdi'n gofyn i mi. Paid â siarad yn dy gwrs, achos dyw pethau ddim mor ddrwg. A fydd bob un dydd ddim yn fel i gyd o'n y golwg dwi yn nhw. Mae'n anhygoel gweld bob blwyddyn safon y talent sy'n dod i'r brig yn Eisteddfod Genedlaethol yr Urdd. Cwffio ni erbyn e. Fe gafodd y nofel hon ei chyhoeddi ganrif yn ôl. Oedd pob un yn moyn darllen Teulu Fach Nandoer. Ble o'ch chi nos Sadwrn? Ni fydd yn byw lan star yn y plas. Dwi erioed wedi gweld Eryr Aur yng Nghymru. Mae 'di bod yn ddiwrnod busy sir. Da ni 'tha un teulu mawr. S4C, Calon Cenedl.